87.6 Geto FM. Guku nthi i miekethano, miekethano, i miekethano. Ntiukuria Gavana Kiraitu Murungi, ni mbi egugweketha? Kimiru gietu gikuura. Na ni mbi gitumi? Kimiru kiriura niuntu bwa gikuu. Gikuu gitonyete mono kiri Kimiru, Kimiru gikaura. Ni no uramenyere jaja? Ndi ngavana iriunga nturene Miru. Ekuru bakauma gukaribisha. Baria baikaribisha na ndwimbo cia gikuu. Ta iriku? Baria bakimbinagira i, "Gagero kamu, wakinya guku gwitu i, citi ndauni." Guti bwou, ni mantu jariku jangi ja Miru ukwenda jerekanua? Akuru ba njuri kuuma Thuci mwanka Ntunyiri, tutareni, ruracio ruthithue standard. Standard atia? Kwa inya mwari ethira no ngavana, kana mwari no murimi o majani, Kimiru, ruracio rukethwa ruri. Akuru ba njuri ncheke, gavana ongere volume kana bukwigua. Nandi jau ngavana uga jonthe tukwigua, jau twakurukiria nchiru. Buge atia? Tuge ng'ombe, muntu kwina ugeta ukerwa ng'ombe i 250,000, kwa ugakwira 450,000. Gavana kurikara atia bweta gutarirwa into kwa ba mwari? Turita nja imwe, twatarirwa mbeca igakinya milioni. Tugurie Kimiru itaro, tugeta nja ingi igakinya 300,000. Baria bakoria uthuganitie uu kenda iberwa atia? Kenda muntu atigirwa atigurana, nontu guti gintu ainakio. Umenye akuru baria batathiria kwendia ari batikurekera. Geto FM. Aya, antu ba Tharaka ti Kimiru kienu bugutigira gitira ura ura gate. Ii, ura ngiti bwana, no turi ndeni, ndeni kabisa. Nontu bwa kuringa ntikana kuina mboboi. Burigua atia bukinaga ndwimbo ta iu live? Buria nkwigua, na ndigua murio, na ntimenya kuuga i murio kiasi kigana ata. Tiga uu umite Chuka kinya wauge untu. Niyo mbitagwa Ende Kagendo kuuma Chuka. Tio nwaka tucire kuruga mukimo uria warugagwa tene. Jurugagwa na i juu? Ukimitwe na ndigu cia miana, na mianga, na manyoni ma nthoroko, na macunku. Muthee uu uri na kibanda ku nawe na twire uria bakuthithia. Waya kibandani gietu, ukethira mukuru gwitwa Professor Makwenyenye uthome Kitharaka. E mukuru ugwitwa atia? Professor Makwenyenye. A ekuru bu bukwendia ni mbio bukwendia? Twina inya marwa, turuma iria, uki. Customer uu wenu na twire uretagwa? Niyo mbetagwa John Kamunyo, ntio tuya uri mpaka twikenetie mono. Kamunyo ukerwa wite antu ubaritane, ubaritana mbi na ni bauita? Aana banini baa bathomie ndigiri, baetu bathomire kuutha family. Geto FM. Aya, riu cemithieni antu rwimbo baigue. Mpuru inkwona nukwenda kwaria, indi kirundu kia ndwimbo gigututonya, tiga utwinire. Abo buthu Mpuru. No menye ukaina na group o uu gukwinwa Ura Gate. Yes, okay. Ni rwimbo ruriku bugatwinira? Baba, bebetheria mutongoria uria ati maendeleo. Baba, bebetheria. Ethirwe Kiraitu. Kiraitu uri na rwimbo rwa kumucokeria. There's a song. Iu uri nayo nio group yaku. Si ndio? Ni atia nandi gavana ukwendaga nayo? I want it to sing for you now. Aya, ni ambirie. Gituka ni kitatutenga na Kiraitu gavana wetu. Gituka ni kitatutenga na Kiraitu gavana wetu. Gagukuia mono kau karwimbo, cokereni kairi na bukongaongere. Gituka ni kitatutenga na Kiraitu gavana wetu. Gituka ni kitatutenga na Kiraitu gavana wetu. Ni Mpuru. Hapana, tumekataa kabisa. Ni Mpuru. Hapana, tumekataa kabisa. Na gavana Muringi rwimbo wa group yaku ari na sauti. Asante sana, naringirwe rui. Imbiji uriuga aringirwe rui ukithuganagia nkauga ari na sauti injega ya kwina. Kana tiu? Ndiendaga kuuga ari na sauti itibua rwimbone tiga mbuga gukurura aki. Ningwekethwa. Geto FM.